Lason thakthaksi non item lote nangtum damtheji. Anke komatlo kesungji ke, tapat ma tapat mati ho. Netum aphan le nangkarju ra ne kali, netum aphrang nangpulo mati, aphrang ta. Netum tapat ma le term and condition kesemar nangji kali. Netum tapat asot masi pine, phelang alam bate thengpi alam chibom. Tapat asot le latum le chi-compromise nangji kali. Tinghang ni ta kali ke. Ke kam lo tapat rong secretary dak signature do nangji ke. Netum le laso thengpi ke kali mati. Council pen nang ite IB alongsi chingvai dam nangji pulo. Ke kam lo tapat arong along le latum an kehang nangji ke ante. Ke kam lo tapat rong akangbra a secretary laso achithi along amen dokok nangji ke ante. Latum itin lo tapat asot si keklem. Non pini penap amat hala kapiphuktang a-pillar abang nang-iserak non. La pillar jongsi ketherlo pulo tangte netum adoi ahoi kedo netum aning theklongpo. Pensi ne pachini thekchotlo. Tangte. O, arnisi along pen ta pillar ke-e ke-e choklo tema di, setame labangso pillar pen ajoksi alangtum netum ahin nangkepetji aphansi labangso pillar ke piphukdaklo ke mati. Ahoi kachepetponji aphansi. Ansi labangso pillar nang-e non puthot resolution therklong pen netum tapat arong aphan nangpitekang nangji. Netum adoi ahoi netum kacheraikom thekji aphan. Law and order atum aphan same netum choningrilo. Non kedamtang ke netum phone si netum kachechok kachetheng along nangledunji mati di. An seta non pen ephrang anke la kachechok chetheng ave ahut sa alangtum kaike ahut same adoi ahoi abang ke nangphuridunver asonte pusi netum choningridunlo. Panchotlo. Ke netum arong ke keduk-vok arong, kecholongle, kejunlongle, kachongdat kachotulu pensi plengset. Keduk keboi arong. Ano netum labangso achomang atum pen alokot netum choklem longle, chodam longle, kecholongle pensi netum plengsetlo. Lasi council akethe keding atum aphan netum choningrilo, pini penap aphan netum arong aphan akerap nangtoi thek asonte, ajer sovet le netum aphan nangpi seta netum aning ingsamji. Nelitum media athengno ipuji pu abang ephelo. Nelitum ke tapat arong le dukvok nanglitum nangchini. Lapusi kachori kachorlam avarsai nelitum ke sungpik jadi. Nelitum ke morha kebuchot anvet. Belek avarsai avelo nelitum ke. Lapusi thek asonte nelitum aphan kakerap kapijir nason dote nangpidunte mesenji pu choningrilo. Nelitum tapat aphurun phurunlo nelitum lason a-case kepho nang. Komane pine nangklem vong vongpo kesung ni, tapat aso se okdai nangmandet. Jasemet netum tapat pen pangap netum aphrang meta lason kacharvo chebong lason netum ave. Bonsitame la council anatthu pen pine development nangpipo, nangklempo, ahok lone, ahok helo ne, ya atum ke council amen pensi nangklem, ya atum nangthanlo council pen klem mane individually si nangklem, non herjong a-case alam la 26 alam ta netum chinidunde rong asar pen ke. Rong asar signature ta do pusi pu ta kosonlo ne laso chithi along ta netum rong pen ke thangta chinidunde. Sitame aphurun phurunlo adak akethe keding atum kevang ahut ta dolo, netum kaiketa pubomlo la ajat akam le la border along nangklemji pusitame aphrangsi keklemji abang ke la pillar abang, border abang ke nangpathe paphrang tha. Athema latum Meghalaya asor kipu abang ke la tapat, Langkeroi lapen Khanduli, laso area ke disputed area pusi latum kipu. Ini ke pillar dotangkok ke disputed area ke kalilo. Netum ke disputed area kali pusi netum ke cheraikom-bomlo ke non kedamtang apor anta. An jasemet abang ke non netum rong asor le nangrap tha pu ke choningri ra ni kalilo. Netum rong akesung alam abang ke alanglitum chini-etlo, chini-et pulote alangtum vangsi nangrap nangji pulo. Netum rong pen le abatai batai netum aphan nangrap tha, kecho kejun ason netum doraulo, netum pu joklo ni lahai alam. Alangtum chini-etlo, chini melo, athema patai isi le, patai hini le, aphurun phurun apatai batai lo, netum la chomang na pen kacharvo nang, duty kedo nang, anerlo pupelo, jerlo pupelo, kam chibikok chibikok, choklem longle, chodam longle, lapen dak tapat arong abang ke, arong ke don 200 doji. Arong arta mata 1951 aphrang masi laso arong ke kedolo. Bonsitame ladak arong langdam longton irut bak si government asakuri kedo puta ave. Dak arong asor aphansi pine government asakuri pisi lapu puta ave. Dak arong asor ke kedo choklem athai ave si kethe keding atum ta bang ha konane ha town city si katbomlo, chongdat dam aphansi ha Chennai tangho ha Kolkata tangho ha chongdat dambomlo. Tapat arong pu ke inut bak si government asakuri kipilo puta ave. Aphrang inut banghini dolo atum ta thithu thailo. Non aphi border ke cheraikom ni pu ke pubom. Tame ladak kedo thipji aphan, kethe thipji aphan si pine la border area along pine sakori isi, pine chowkidar anbak, ko pine school along pine chowkidar bak, pine department along pine master roll anbak puta kipi ave. Lasonsi rong abang nangdukbomlo, rong arahi ta avebomlo. Nanglitum theklong la school, school atin kevak ko-an anlo ne. Konane ne rong abang ke dak meeting hall doji. Kaprek kaprek adim abang ke. Sitame dak netum rong Tapat ke lake Meghalaya dai som arong lo, sitame netum aphan thang akerap council ason nangpipe. Nangtum theklong school amat ta kevak kevak jo non amat ta. Meeting kedo thai ma netum ave. Lapu-an akesung netum ladak Tapat arong kedo arat. Sitame councillor sir netum choningri lo, kachoningri si nonke kaselet thulo. Choningri thu-onglo, therak tame melo. Lasi netum ke non abang ke to, netum aphan nangrap tha sang an chomu ave pu ke netum pu japlot. Lam roidan det asonlo. Lasi alanglitum matha pensi chu aphrang kedamtang ahut ta netum rong chingvai pensi netum methang alo chutoksi MAC aphan ta pilo, Amreng, Socheng lapen ke MLA an ta netum alo chupi, sitame inut bak si pine sang ilin bak, komatne pine se dawai pine paracetamol imu bak pu nangthon abang ave. Netum methang si churi nang, netum methang si choklem nang. To lahai abang ke nangraprelo, nangraprelo, choklo labang itum churi bompo, chongdat bompo. Bonsitame laso pillar abang ke, laso boundary abang ke, netum ke chinuri apatai dopiklo, labang ke nangpathirthiplo pulangte, lake bang, lake Meghalaya, lake Assam pu chipu joklo. Lasi nangpathir paphrang chinuri lethotlo, anlote netum ta ladak arong kedo ining athir dopo. Non ining athir ave, jarlo lone, pherlo lone, me tong kekai pone, monit tong nangkidnap pone, ihak abirta kelong do, chomang atum chingkrin, inut bak Tapat asor, oso osang le netum pathilong ta ningsam. Lapu-an ta itum nangchingkrin do. Lapen chomang atum ke lason lo keklem klem, komat jongsi angthin thiduk aphan pulote phoisa ta latum kepi, khoros ta khoros. La-an alak nangpipo, Karbi inut bak aphan thek nangmoda, la-an alak nangpipo, Karbi hem hum bak kedam chok na, kedam chok nangda pu. Lason itum ke kaita kachingkrin, itum aphan dokok. Laso ajoine si netum ke ladak law and order atum le do, thoi phak sitame, netum methang abang ke kaita cheroktok do nangkok. Lasi ko-ansi netum cheroktokpo, ko-ansi netum la kaphere pen netum dak kedo nangpo. Lasi prapjin pen, un-an akeprap pen, laso border solution abang ke, un-an abang keprap nangpathirji aphan, nangpame thuphruji aphan si netum ke chiningri lethot lethotlo, chiningri patai dopiklo, ta chiningri nak, chiningri jongjong akam avepin nangmandetlo sitame, chiningri tu lethot thotlo. Lasi laso abang ke netum prapjin pen ladak arong kedo kethak remesenji aphan, ha komantu arni pa iphu iphi arni pen netum ladak si dolo. Lasi laso arong netum che-o nangji pu abang netum ning hanglo, lasi non an lasi chedan bomlo. Lasi la-anchotlo, nangtum aphan ta choro thu pensi lamthe tengtonkoklo, kardom. Na department mesen kevanji aphan ke netum arjuding pilo kachingvai, non het jong halat chomang atum le lo, laso atheng, laso athengpi aklim nangkephu-et adim ke netum aphrang masi pulo, lake ini ta border si dokok. Tapat asor le choklem dam seta itum ning samjin be klem longle apotsi ladak abang ke government aphan le itum hodai nang puke aphrang menta rong pen ke kacherai do. Lapen non het jong ta pudunlo. Ladak Tapat Langkeroi aso dak non adim lo, ladak isi police outpost nangbipo puke lata alamrai ta dolo, alo along ta theklonglo sitame akam nangklemkle. Lasi nehin pen pudun ri thotlo, ladak police outpost nangbichot pu abang ke ko-ansi area damretpo. Lasi chiningri thotlo, laso area si netum chelong nangji pulo tangte nelitum rat pen ning hang abang ke ladak ke police outpost kali, pine a training center. Thedung a training center, pine firing ground punon ba pine jongsi laso a training center jongsi nangbilo tangte menang area ke cover detpo. Pudamdet tangte dak Tapat pen Langkeroi ke chedondetpo. Lahai si nangbilo tangte laso longle ke safe po, lapen alangtum ta longle nangkepetji avarsai abang ke kompo. Neli men ke ladak Agustin Hanse, neli Socheng Amreng Border Development along amaiphu lo. Lasi aphrangsi pini nanglitum ladak media person nanglitum nangchetong thek apot kadokave nanglitum aphanta kardom pilo. Lasi pini arni ladak non nanglitum karju pen alamthe ke lapulo. Je non labangso ghotona lake menang an chiklo jon plengtanglo, kedamtang tarik 26 Vosik achiklo 2025 pen pini arni an pete lake chiklo jon par-etlo. Lasi labangso yo par-et pen ladak munsam kedoji aphan nelitum bor-ilo, kachingki chethanji aphan. Kedamtang batahini tame nelitum chithi issue lo, dak Tapat arong pen ta issue lo. Setame alanglitum la munsam kedoji aphan nelitum kevang vangvedetlo. Batahini aphong nelitum chithi kipi pen abang ke Ladak abang ke langso kipi arni abangsi thengpi arong abang nanglitum phu thuro. Lalo, lasi labangso thengpi ke lake ahok lo, lake Karbi Anglong Autonomous Council ilitum kachinghon, ning achethe CEM Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang, alangli kamatha ta mesenlo, je labangso longle ke aphrang pen tame Tapat arong asar pen labangso longle ke government aphan hodailo. Badu sorkar atum tame je labangso longle ke netum public atum abang ke kachohai un-e mandetlo, lasi alongle phelang ke ilitum binong jong pusi ladak abang ke government atum aphan hodai kok nang pulo, lapen kehodai kok ateng pen ilitum a-CEM sir akemang abang ke ladak thengpi arong, Lal Chondon arong elo. Lasi labangso thengpi arong jongsi arnam kanghon pen the dinglo pulo tangte alangli kamatha abang ke kopine isi anuttin aphan pine patta bonai pipo, amat pine inut pen bikha isi bikha hini lason thakrai po, rong aso ahoi arat kedo atum aphan pachingthur nang pusi alangli aim ponlo. Lasi labangso bat, la bathli kechap a-line abang lapulo, je nelitum ladak aphuruntin Meghalaya pen a-news kipi ilitum theklonglo. Lasi sitame alanglitum abang non puta ahok chikrongkre. Dak ke Karbi atum aphan lokse kechokche akoi nangkipi. Kedamtang lang keroi along ason hadak ta kopilo. Hadak ta methang cycle veklo. Amat dolong along methang chingkoi oilo. News kipi abang ke lang keroi Karbi atum bang phokep throkep vangsi nangketheng kechok do. Lata nelitum lamvoi pidunlo. Lapen hini abang ke je labangso thengpi arong ke-e atum JCB kebai atum nelitum ahidi longle nangpepleng pithai pulo, lasi both side government, DC, SP pu vangsi adim ajaga nanglanglo lata. Alongle konatsi kepeplenglo pulo, nahok ta paplengple. Lata alangtum point ni, a-point alangtum rem ponlo. So nangthaksi do, latum alamsi than ta dolo. Lasi nelitum alanglitum aphanta pulo, je nanglitum ahin pen la fake news abang pipe ta dingnoi. Athe ilitum ke ladak ke India Pakistan pu kali. Itum ke dak ke ST hiyan, Scheduled Tribe hiyan. Pnar Karbi isivet. Ladak ke ilitum ke ilam si cheton techot. Lasi itum kachebohong kachervo abang ke ilitum along ke munsam do-un-elo. Lasi nanglitum tame lahai hui kachebohong kachervo chingchek aphan abang ke ington nangpo pu nelitum batai batai ra pu ponlo. Lason thaksi Meghalaya Police atum aphan ta nelitum pulo, nanglitum amonit si chokche ma, nelitum amonit si chokche ma, labang ke nangtum chinilo, alanglitum si chokche je alanglitum abang ke Meghalaya Police atum abang ke amethang arat aphan control tedetpo, je anparke itum Karbi atum aphan abang ke nang-apdunpo. Ilitum ke pini arni ilitum ke imu bak ke apdun mesti itum ke right do, kopi pulo. Ilitum ke methang longle si chiklem si bang si nangkithi mati. Lasi nangli hidi, nangli hidi, neli hem nangkekai aphan kevang jongsi ili dibak bathli imu ap longle bete lake akam si vedetlo lake. Lasi ilitum ta lake kacherai dunlo. Alanglitum nangke-ap apot, non abang Karbi atum ap-e kusi alangtum abang nang-ap rong mati. Lasi isi labang si ningduk nelitum. Lasi kevang chelang apor arni abang ke labangso kotona abang kapavedetji aphan pini tame ladak Tapat arong arat along nelitum chingki chingvai ponlo lahai alam. Lapen pillar aphuthak. Pillar ke lake alangtum chini pame lake ha Indian Survey ha 1951 di, 13 April arni lapen thu alangtum Meghalaya state kehang ahut 1969 lapen ha 75 la 72. Halabangso ahut penta labangso ahoi ke lake kedotanglo. Lake kedotanglo lake, ladak ke ketok alu athoi along tame ilitum kedo. Itum ke dak ke natural boundary do. Pen labangso dak Tapat lang chitok pen ho Saisema labangso dak kadokave pillar long 13 do. Long 13 pen alanglitum long 12 panghangdetlo. Lake nelitum theklorlo. Patumi ningve ta dak Tapat lang chitok along abang ke alangtum blasting panghangdetlo. Lang keroi along abang ke panghang un-edetlo dak abang ke. Hidi along si dolo amat panghang un-edetlo. Amatsi la long 13 a-pillar pen ke la isivetlo non lang keroi along achotlo. Ilitum ke ning dunu damji. Sitame nelitum ahoi arat kedo atum nelitum pherere. Nelitum alangtum pillar kapanghang ke lake kurvangthu si pulo, lake alangtum si kachethan thulo lake. Alangtum update nangji pulo. Non ke alangtum update lo. Para both side administration atum ta thekthu longlolo. Je labangso pillar ke lake ahok lo pu abang ke. Non abang alanglitum klemlo. Lasi klemdet pen le nelitum longle longlo pali, nelitum kroikre lake. Chomang lapangap, achomang atum ladak ingchi sita bang alongle ta nelitum ta para asor ta kap ke, lapen pangap achomang atum tame ladak ingchi si nangkekap ta lake, nangkekap nelitum lake kroi thekthe. Lake nelitum Langemphi KSA head branch atum pen, lapen nelitum ladak Socheng Amreng Border Development Committee atum pen, ahoi adui arat kedo-an atum pen nelitum arjap thipji lake. Lake nelitum aphi chirire, lapen nelitum kesung an tame nelitum un-an abangke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council akethe keding atum aphan ta choningri pipo, ladak ta pararat kesung, ladak ta keduk keboi saide, ladak ta chiklo jon ladak hajira kachidum ni saide, labangso arong, rongsopi thepik dak don pharo hini si keplenglo, seta dak sak government asakori ke inut ta ave ladak, ningdun unji. Semetang one, inut dolo, Meloris Ronghangpi, chudak tapat ilitum a-CM sir, alangli pitikang la non alangli do, la anta non hong khermi si thandam. Lapen thu, parlo pon ke ahok vek lo, nelitum rong thomkep hini. Lapen nelitum labang area atum aphan ta cover ponlo tangte kadokave rong phlikep, rong thomkep ra serkep bak dokokpo. Athe amat la chomang la labang area atum abang na active un-edet, amat nelitum latum aphan abang chingki chethan bomlo non, labangso committee along nangpedodunji aphan. Lapen mo la pillar aphuthak abangke lake FIR lake tumi masi pidetlo lake. Lake ilitum alo anatthu pensi FIR pidetlo, lake nelitum amek hini ta theklonglo, Langkeroi a-pillar aphuthak ta pi-etlo, lapen dak tapat apha, pillar kephuktang labangso apot ta pi-etlo lake. Tangte pini ladak alam do, BJP a-government aphan chephawong pulo tangte, kisuman atum abangke kematha, political meeting pu irdet titi. Lason thakthak si Congress atum aphan ta phaphe, APHLC aphan ta phaphe, pen BJP atum aphan ta ave, matro nelitum ladak Socheng Amreng a-Border Development Committee lapen nelitum la chesong pon rapet, Langemphi head branch a-KSA atum pen anchot si nelitum organize ponchot. Je ladak party ahin vangdet titi amatsi ahok neli dak nelitum hang ponpe. Hang ponte vangji he. Seta non kevangjilang abang nelitum kehangji aphan nelitum chesiklo. Tangte non dak nelitum theklonglo, ladak itum akachinghon itum a-MLA, Rupsing sir, alangli ta vanglo, lapen thu ladak Karbi Anglong Autonomous Council EM lo, Deophing Muslai, alangli ta dak vanglo. Lapen opposition party ahin pen tame hala, Congress, Ellis Ingtipi ta vang-iklo. Lapen APHLC ta hala J I Kathar ta vang-iklo, theklonglo. Solution? Solution ke avelo, la nanglangpo, dampo. Lapen isi ningduk abangke ladak ke Amreng constituency si kapuri binong ho. Muthe ladak nelitum vote kachojok vek. Dak nelitum Bharatiya Janata Party pen kachepehai pon Sangpi Rina Terangpi alangli homosti arlo binonglo ladak ke. Lasi sabo rat pen aningduk apu kachepaklang abangke itum dak elected le do ta vangvedet. Emethang elected le vangve tangte le komat alohi atum si kevangji la. Labangso abang issue dokok. Ahok ta ahoklo, alang pini arni anta vangvelang chiklo jonlo non ladak. Dak rong rat akesung.